Ech iesse jo immens gären Zaloten, mee heiansdo ass et flott se ganz e bëssi anescht anzepaken. An da si vietnamesesch Summer Rolls genau dat richtegt. Fir meng Zaloterullen brauch ech vietnamesesche Räispabeier, Crevetten, Geméis a Kraider a Peanutbotter fir den Dip. Fir dës Zaloterullen brauch een natierlech vietnamesesche Räispabeier an dee fënnt een an Tëschenzäit bal an all Lëtzebuerger Supermarché. An am Moment ass dee Räispabeier nach e bësse wéi Plastik an dowéinst muss ech en lo a waarmem Waasser kuerz aweechen. An dat Waasser ass wierklech net gekacht, ech hunn et nëmme ganz kuerz waarm gemaach am Wasserkocher. An do zappen ech mäi Räispabeier da wierklech nëmmen eng Kéier ganz kuerz dran, nëmmen eng Kéier antauchen an dann huelen ech e scho rëm raus. An op dësem Stade ass en nach ëmmer relativ plastikseg, mee dat wäert sech awer ganz schnell leeën. An do kann da lo meng Zalot drop kommen. Ech hunn hei einfach Laitue, do huelen ech mer schonn e klengt Blat an dat fëllen ech lo mol scho vir. An zwar kommen hei Räisnuddelen drop. Do hunn ech einfach kachend Waasser driwwer geschott an déi während 4 Minutten zéie gelooss. An da si se schonn duerch. Besser net ze vill dra maachen an dëse Rulle, well soss dono loosse se sech ganz schwéier oprullen. Sou, an dann hunn ech hei och nach e bësse Wuerzel an e bëssi Cornichon. Sou, an dat heiten, dat kann ech elo schonn als éischte klenge Päckelchen op mäi Räispabeier leeën. An dernieft maachen ech elo eng zweet Linn mat Crevetten. An do kann een dann och nach schéin Kraider dertëschent leeën, well dat gesäit dono sou richteg flott aus, wann et gerullt ass. Ech hunn hei Koriander. An och nach Menthe, schmaacht och ëmmer ganz gutt. An da kann ech elo oprullen. An Dir wäert elo gesinn, et ass och scho vill méi mëll ginn, dat Blat. Sou esou richteg glibbereg. An do zéien ech et wéi eng kleng Enveloppe driwwer. Fest, fest undréien. An Dir gesitt, dass déi Zalot hält dat ganz gutt zesummen. An da klappen ech schonn eng éischte Kéier eriwwer. Wéi eng Enveloppe. An dann geet et elo iwwert meng kleng Crevetten driwwer. An dann huet een dono eng wonnerschéin Summer Roll. An et gesäit ee wierklech wéi d'Crevetten richteg schéin hei an der Rei mat de Kraider leien. Et ass wierklech ganz einfach. An lo maachen ech nach e gudden Dip fir derbäi. An ech maachen ëmmer gären en Erdnossdip mat Peanutbotter derbäi. Bei mäi Peanut Butter kënnt e bësse Sojazooss fir Salzegkeet ze ginn. An dann e bëssen Ingwerpast fir de gewësse Wawawum. Kënnt natierlech frëschen Ingwer huelen. E bëssi frësche Knuewelek. A gutt vill Limettejus fir bësse Saierzegkeet ze kréien. Da vermëschen ech dat Ganzt mol. Am Moment ass et nach ganz déckflësseg, dowéinst ginn ech elo nach e bësse Waasser derbäi, fir dass et méi wéi eng Zooss gëtt. Sou, an ech ginn och nach e ganz e bëssi Sriracha-Zooss derbäi, fir e bësse Schäerft dran ze kréien. An da brauch ech mäin Dip nëmmen nach an eng kleng Stësselchen ze ginn an dann ass meng Vietnam-Vakanz doheem scho fäerdeg. Allez, stay home a stay happy!